Aj, popi jednu s ranjenim drugom, ha? Ljubav se ne liječi pivom, vjeruj mi. Ma nemaš ti pojma. Ma ko nema pojma, pa ja sam pola života proveo pateći za nekom trebom, a drugu polovicu sam proveo tražeći trebu za kojom ću patit. Ma za kojom si ti to trebom patio, kad? Za ko? Ćao, se nadam. Faruk, rekla sam ti 100 puta. Ne šalji mi cvijeće, ne piši mi poruke, ne želim da znam za tebe, ne želim da čujem za tebe. Da, ali senci dušo, pa ću joj samo jedan... Ama, ne šalji mi više ništa, jasno. Pa to je mali znak pažnje, se nada, pa stani, se nad... Ne kvari sve! Piju? Gajbu. Ma. Bolje, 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 bol